Ah, nuu. Ei, nood on nimme nii. Tuu pole häda pärast. Tuu on toreduse pärast. Miks peavad siis mõlemad jalad ikka ühte karva olema? Palju mees kantakse? Võib ka nii kanda. Tere tulemast vaatama videoõpsi. Teie ees on top 10 hetke Eduard Vilde 1913. aasta komöödiast Pisuhänd. Selles pingereas tutvustame meie valikut kulumatutest hetkedest, mis Eduard Vilde on kirja pannud. Kas me unustasime teie meelest midagi ära? Kirjutage sellest kommentaariumisse. Number 10. Sanderi raamaturiiul. Vilde näidendit iseloomustavad lõbusad dialoogid ja tabavad lausekatked, millega sageli antakse irooniliselt edasi karakterite tuuma, kritiseeritakse tõusiklikkust ja võltskuvandit. Kui andekas kirjanik Tiit Piibeleht külastab esimest korda vana koolivenna Ludvig Sanderi töötuba, lehitseb ta raamatuid ja järgmine repliik võtab kokku Sanderi ja Piibelehe erinevuse. Siin vastanduvad siseilm, vaimuilm ja väline klantspilt. Kuule, Sandri, kas võiks mõnda ütten võtta? Sa noid esivis suurt ei loe, nii paks tolmu kord on pääl. Kas olete varem kohanud kirjanikku, kes ei loe raamatuid? Number 9. Kirjandus auhind. Pisuhänna avavaatuse süžee on lihtne. Insener Ludvig Sander abielub ärihai Westmani tütre Matildega. Viimane paneb mehe kuulsuse heas tõukudes kirjutama romaani, aga Sanderil ei õnnestu ridagi paperile panna. Abielu ja majandusliku heaolu päästmiseks laseb Sander Piibelehel, kelle teoseid liigse kriitilisuse tõttu ei hinnata, romaan valmis kirjutada. Piibelehe kirjutatud ja Sanderi nime all ilmunud Pisuhänd pälvib näidendis kirjanduse seltsi kõige kõrgema auhinna. Seda auhinna asja ei torka Vilde oma näidendisse päris niisama. Aasta varem oli tema näidend Tabamata ime põhjustanud paraja skandaali. Ka seal oli Vilde kultuuri ja kirjanduselu ning asjatundmatud kirjanduskriitikat armutult materdanud. Aru saadab, et kirjanduse seltsi žürii pidi ennast puudutatuna tundma ja otsustas tol aastal auhinnata hoopis August Kitzbergi Libahunti ja Oskar Lutsu Kevadet. See omakorda panigi Vilde teemat edasi torkima. Ka pealkirjas Pisuhänd võime näha iroonilist vihjet Libahundile. Tasub tähele panna, et Piibeleht ei võta Sanderi pakkumist esialgu eriti tõsiselt, aga otsustavaks saab Sanderi põhjendus, miks Piibelehe varasemat loomingut on tabanud nõnda kesise võitu vastuvõtt. Sander ütleb, ja vennike, sinuga on hoopis teine asi, sul ei ole seltskondliku positsiooni, sul ei ole sidemeid, sul ei ole tutvusi arvustajate ja auhindajate hulgas. Sul ei ole ka äia, kellel ajalehted aktsiaid oleks, ega ole sul neid endal. Kas tead, Tiit, kui sinu tööd oleksid minu sulest, sa võiksid nende kriitikaga rahul olla? Mis te arvate, kas tänapäeval saab ka edukaks kirjanikuks üksnes tutvusi kasutades? Number 8. Ärihai Westmanni ülbus. Lisaks olukorrale kultuuris ja kuulsuse ihale kritiseerib Eduard Vilde ka jõukuskultus ning majanduselu. See on iseäranis hästi koondunud vana Westmanni karakterisse, mille olemusest annab aimu juba näidendi esimene dialoog. Nimelt ei jäta Westman oma halvaks panu ja üleolekut kordagi väljendamata. Vaatame näiteks järgmist dialoogi. No papa, kas sinugi ettevõtted siis alati õnnestusid? Ja pojuke, peale ühe, väimehe eest maksin liiga soolast hinda. No ma ei tea, väimees võib ju käpard olla, aga päris nii ei tasu ka ju teist maha tampida. Number 7. Laura saabumine. Alalhoidlik ja tasane Laura, Westmanni tütar ja Matilde õde, mängib näidendis kokkuvõttes keskset rolli. Tema iseloomust annab Vilde aimu õdede vahelise suhte ja ühe väikese lause katkega. Laura kohta öeldakse, et ta lonkab kergesti vasakut jalga. Seejärel rõhutatakse üha, et Matilde käitub Lauraga
umbes nagu käituti Tuhka-Triinuga või Kitzbergi libahundis Tiinaga. Näiteks kui Laura toob õele kinda, vastab Matilde, pime kukk, need on ju sinu omad, ja viskab kindad Laurale tagasi. Wow. Mida sina teeksid, kui õde sinuga nagu nii käituks? Number 6. Piibelehe ilmumine. Kas te panite tähele, et piibelehe karakterist antakse lugejale aimu juba enne, kui tegelane ise meie ette ilmub? Alles tagasi ulatuvalt selgub, et Laura päästis autoõnnetusest just nimelt Tiit Piibeleht. Laura jutus tõuseb esile, et tema päästja oli sõnaaher ja meenutas öökulli. Number 5. Piibelehe kirjeldus. Tähendab, Tiit Piibeleht on kangelane juba enne, kui ta meie ette astub. Ja seetõttu võib ta päriselt välja ilmudes lubada endale ka kontrastiks päris tagasihoidliku, nohikliku käitumist, nagu omane tõsiselt võetavale kirjanikule, eks ole? Selline kontrast annab karakterile sügavuse. Vilde suutlikkus anda lühikeste kirjeldustega edasi karaktereid, nende vahelisi erinevusi on suisa muljet avaldav. Piibelehe kohmakus, tagasihoidlikkus, boheemlaslik välimus on teravas vastuolus Sanderi võltskuvandi ja Westmani majandusliku mõtlemisega. Nagu näete, kannab Tiit Piibeleht kingi, vormist läinud mustjat ülikonda, püksisääred on lühikeseks jäänud, taskud välja veninud. Tema põuetaskust paistavad ajalehed ja brošüürid, ta pistab suhu päevalille seemneid, ta sokkidest üks on must ja teine punane. Piibelehe kuju on Eesti kultuuris vaieldamatult seotud 1981. aasta telelavastusega, kus teda mängis varalahkunud Urmas Kibuspuu. Tegu on sügavalt kultuuriteadvusesse juurdunud lavastusega, milles luuakse unustamatuid rolle. Lisaks Kibuspuule ka Jüri Kriukov, Ludvig Sanderi, Aarne Üksküla, Vana Vestmanni ja Elle Kull Laura rollis. Number 4. Piibelehe murdekeel. Vilde näidendis tasub jälgida, kuidas tegelaste vahelised dialoogid teisenevad. Kui veel mõni hetk varem äiaga vesteldas, oli Ludvig Sander aupaklik ja napisõnaline, siis esimesel kohtumisel Piibelehega on ta vastupidi joviaalne ja paljusõnaline. Piibelehe vastused on aga lakoonilised ja murdekeeles. Näiteks, es murra tolle perast päed. Mind tunneva tõisegi eemalt ära. Mida siis? Kas me mitte tihti es kakle? Kama. Jah, õige, ma pidin õkva küsima, messam just nii väega tahtsid. Number 3. Sanderi muutumine. Eduard Vilde kasutab näidendis pisuhänd peegeldustehnikat. Teises vaatuses on Piibelehe ja Sanderi positsioonid vastupidised. Hoopis Piibeleht manipuleerib Sanderiga. Ta on nõnda nimetatud kaval armunu, kes tõmbab nii Vanal Vestmanil kui ka Sanderil naha üle kõrvade. Aga muutusil jääb aset teisigi. Kui esimeses vaatuses on Sander tuhvlialune, joondub täielikult Vestmani tütre Matilde soovide järgi, siis teises vaatuses pärast romaani pisuhänd ilmumist muutub Sanderi käitumine täielikult. Selgrootu vennike elab ennast teiste peal välja. No näiteks, käskivalt. Matilde, too mulle klaas konjakit! Oli konjak. Number 2. Südametunnistus. Tänapäeval peetaks Piibelehe katset Vana Vestman üle trumbata ja Lauraga abielluda kindlasti välja pressimiseks. Piibeleht on oma käitumisest muidugi teadlik. Ta rakendab seda sama ärimaailma mentaliteeti ja käitumisviise, mida varasemalt nii Vestman kui ka Sander. Kui Sander küsib ja sina arvad, et minu südametunnistus mind lubab sinule abiks olla selles ilmkuulmata tükis, mis sa vanamehele tahaksid mängida, vastab Piibeleht irooniliselt. Arvan küll, sul on soliidne, hästi treenitud südametunnistus.
Tuu lubas sul oma aigu vanamehele lootusrikast inseneri ja tema tütrele südant sulatavat luuletajat ette mängi. See lubas sul alles hiljuti vanamiist enda naist ja kogu ilma võõra vaimutööga tüssata. See lubas sul praegu ka keelt nilbata oma näelu varanduse järgi. Sa vahetad ennegi kaks mõistet teineteisega ära. Südame tunnistuse ja argpüksuse. Või mis te arvate, äkki on piibelehe käitumine just midagi tänapäeva ühiskonnale väga sobivat? Ja enne meie top ühe juurde minemist veel mõned auväärsed esiletõsted. Westmani lause. Kes ei teaks väljendit Westman Westmani uulitsast? Ma tahtsin näidata, et Westman Westmani uulitsast enam on kui Westman Westmani uulitsast, ütleb Westman ise. Sifkad. Mis oleks pisuhänd ilma päevalille seemneid nosiva piibeleheta? Nood om väga hääd ajaviiteks, ütleb piibeleht Laurale. Tolksti. Ja kes ei teaks lauset, aga sealt samast tolksti see imelik pisuhänd, millega Laura Sanderi käsikirja naeruvääristab ja mida öeldakse veel täna päevalgi, kui keegi on tabanud võõraid jutupunkte esitamast. Muidugi ütlevad vaid need, kes on klassikaga kursis. Tunne sinagi klassikat. See viib igapäeva vestlused täiesti uuele tasemele. Number 1. Westman ja piibeleht. Loomulikult on meie pingereas esikohal lause, mida kohtab Eduard Vilde näidendis kaks korda. Kõigepealt vana Westmani ja siis Tiit piibelehe suust. Kui Westman on teada saanud, et piibeleht on tal naha üle kõrvade tõmmanud ja tema enda rahaga Laurat kosima tulnud, vastab piibeleht silmi pilgutamata, et tal endal raha lihtsalt ei olnud. Kui Westman seepeale isegi natukene tunnustavalt ütleb, et sellist masuurikat näeb tema küll esimest korda, parafraseeribki piibeleht Westmanni. Piibeleht ütleb alandlikult. No. Kõrd om Westman all ja piibeleht pääl, kord jälle piibeleht all ja Westman pääl. Selline oli meie top 10 Eduard Vilde näidendist pisuhänd. Kui sa pole meie valikutega rahul, siis kirjuta kommentaariumisse. Ja muidugi, ära unusta